Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27-11-2024 tarih ve 2024'de 46 sayılı toplantısında alınan 19 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 13-11-2024 tarihinde saat 20'de yayınladığı Sahipsizler adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddete özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Skamlan diye Reimer korkma Rudrut'dan yay Rujnusu samnalı yürüyüp dehliradi elinde denilen kendi sekli samalı hoşta sıkınak gayet bir şirinde söyledi şirin tebzini yay nalala ne beş ne de sırkı fişnerip ne de sedamış nizdir onun akıllı yastikine uzun iyi bir tal adnan yayım lifisi dılbarız işbiyas dan yedim riktas mirat gördüm yine bir reymo şunu Nuzumuşuluk, aşnıra yuvarlarak doloncu kunu, nanlarını sınal batılı yasıtlaklık, ödümle yeni bir hirat ödümle yeni bir limo, edemli, nunluluk sükno şivilik devözler, mergortum. Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27-11-2024 tarih ve 2024'de 46 sayılı toplantısında alınan 19 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 13-11-2024 tarihinde saat 20'de yayınladığı Sahipsizler adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddete özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27-11-2024 tarih ve 2024'de 46 sayılı toplantısında alınan 19 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 13-11-2024 tarihinde saat 20'de yayınladığı Sahipsizler adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddete özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.